kmal oldakes er kau e mereng a sulem. Aki kulau e odengesau er a ungil a tekingem a ulekerreu. A miliob a rokui el tekoi er tia el beluulechad el kirel a odengesem me a edolem. E kmal ngar er uchei e kemiu el chedemam el okesiu. E meskemam a belumam el ngii a kotam, e ng betik a rengmam er ngii e semeriar el chad er ngii. Ongedereder e mo mekrael er kemam, e ki bo meduch el ousbech a klengeltengat me a ngat el ngar er ngii er kemam me a merael mei er tia el cheroll. Bo mle mersir a remengeteklel, a remengeteklam, e mo mekrael er tir er a rolel a llemalt me a bud. Bo mklisichir a remeldingel a tekingem er a rolel a berkel a ungil chais el ngii a Kristo el rael el klengar el klemerang. Bo mkeldemir a rechedam me a rechedil er a rolel a ungil ulekeroul me a osisechakl er a rengelekir. Rubak, ungil medengei a ngelsengesam me a chelitechetemam. Me mngesukemam me ki blechoel ultuil er kau. Le rokui el klungiaol a ngar er kau el mei er kemam. A di le kemam e ng diak a ngera el sebechemam. Aki dirrek el meluluuch el kirel a beluulechad el rokir me le bo er ngii a budech me a bltikerreng me a kltang. Rubak, aki dirrek el ngar medam el kmal odersii a candidate, Mister President Tommy Remengesau Junior. Medengei a urerel me a moktek er ngii me a bltkil a rengul el kirir a rechad er Belau. Aki kmal olengit a klengeltengat er kau el kirel. Aki dirrek el oldars el kirir a rokui el chad el mera el kakerous el beluu el mei me a riud el ngar tiang el rokui. Ongetikaik e mo lisiich er kemam me aki msebechakl el ngar er a ungil a bltikerreng er kau me a ulekerreu. Amen. Belau loba klisiich er a kelulu el dimla ngar er ngii er a recheodel el mei. Me ng mengeluolu er a chimo el beluu el ngar er a eungel a rirelou mekesang. Dios mo mekngeltengat er a belumam el dimla di kesam er a recheodel el mei. Beskemam a klisiich a melemeltem lorurt a klungioll a melmo er a. A uldesuel el mer kid el bek el chad. Ng kora kmal ungil a cheluut er chelecha el 12, el obengkel a nglunguuch el biskid a luk, obengkel a ungil el chelitakl er a beluu er a Belau el biskid a danges. E kede kora mo er ngii sel, kora mo lmuut a chelsel a rengud. Again, ak kmal di mo obengked el rokui el ngar tiang me a youth committee er kid, me tia el klou el committee, e kmal mereng a sulel a Senator Diaz el obengked er chelecha el sueleb. Dirrek el kmal mlo sebechel el mo ita el kelsengul e me obengked er chelechang. Me a kulengit er kid me de mesa klou el prot. Again, e dirrek el soak el mo obengkel a klou el committee er kid me a president, e kmal mereng a suliu el rokui el ngar tiang el ngeasek me a remeklou el chad. A kumerang el uase a remelemolem er a rolir a rengeasek a kid el meklou el chad. E kede melemolem el ngar er ngii e oumerang el uase kid a klisichir a rengeleked. Me ak mo dirrek el mo omtechei er a legislator er kid er a Beliliou, e ng mle el uase ng mlo metechar a rebesul el mo diak el sebechel sel Valdez el team er a Beliliou me a youth er a Beliliou el mei, e Ngar er ngii sel kuk activity el ngar er a beluu er chelechang. E ng temel er chelecha el campaign el di mera el activity er a rengeasek me kede blechoel oltoich er kid er sei kid me kede kuk mesterir a techellir me te kuk ngar sei enjoy er a sils el ua kid er chelecha el ngar tiang. Dirrek el ngar er ngii a kuk represent er a Ngardmau el mlei, e a klou el cheldebechel er a kid el Ngardmau el mesmechir a mle er kid, e dirrek el ngar er ngii a chelsang er a beluu, dirrek el ngar er ngii a omengat er a beluu, me ng ngar er ngii a kuk ngerchelir tirke el ngeasek er a ikel beluu, aike kid, aike el dolisiich. Tia el committee er kid er a Youth for Tommy me ng lisiich aike kid el tekoi er a beluu, el cheldebechel, me aike el tekoi er a group er a rengeasek el meruul aike el kuk urerir er a beluu, mo klisichel a beluu. A kumerang sei kid e kmal el melemolem el welcome er kemiu el rokui, me lak el mo muchel er a program er kid, e ngar er ngii sei kid el me kede mo please me enjoy er a sils er kid er chelecha el sils. E ak kmal bedebek el uasei ulekum a tirke el bebil er a rengeasek el kuk el ngodech a uldesuir a mle sebechel el teloi er kid er chelechang. Le kede oumerang el uasei ng diak el sengkio a uchul me a lechub e ng ngeasek a sengkio a kmo ng techa me ng diak el sebechel el mei. A Youth for Tommy el blechoel a chesmerel el mo er a rokui el ngeasek er a beluu er a Belau. Me kede melemolem er a chelecha el sils er kid, e please, e kmal ulterekokl a llechul a committee er kid er a Youth for Tommy el drug and alcohol free. Me kede melemolem el kaingeseu, e melemolem el diak a omelim el rrom, omelam el dekor er a delongelel a chelsel tia kid el Long Island, e te kmal betok a rengeleked el remurt er a chelsel. Me ak di bo kuk mo sei kid, e kmal mereng a sulir el bek el chad el mo sebechir el mei, me kede kuk dmak er chelechang el mo kebesengei, me kom kmal mesaul el bek el chad. Sel bo komeng e, of course, ngak a youth, me ak di mle kudmekleng, ngak a bilak er a ngklek e di kmo mo mengedecheduch el kot e bo kung ib. Chelechang ngak a ngar tia komeng e, kede mla mo too late a program er kid, e ng di moktek er kid a diak el mengodech. Ngak a diak mo kid a ngar tia el rokui, e di ngar er a chimo el bilas, e chimo el bilsenged, a moktek er ngii a mo Pia Tommy me ng sal lmuut el mo title er kid er aika el melemolem el 4 el rak. Ng kired el start strong, e finish strong. Me ng diak a mo metiut a delongeled, e diak a mo choit er a omerelled el mera el mo er se er bab. Me a ker el bo kungil er ngii a uase, ngera uchul me ng kired el lmuut el mo sengkio er a Tommy Remengesau, President Tommy Remengesau, el lmuut el mo daitorio er aika el melemolem el 4 el rak. Tia el ker a diak el kired el onger er ngii, le aika el rokui el bla lekedmokl el kired a mla onger tia el ker. A lsekum ng diak mo-understand er sei, aika el rokui el bla lekedmokl er a Tommy Remengesau a kmal ungil answer sei kid el question. Lak el rrau a rengum er a sengkio er kau, ngak me ng rrau a rengum. Ng bleketakl er a sengkio er kau el kirel a Tommy Remengesau, le ngii a ngered kid a youth. A kot, a bo el sel process, el mei el process a sengkio me a vice president, e mo er a president. Di kid a bai ngeltengat e ng di a youth a di kot el ngar er a president, e mei el obil mo er tirka el bebil er a ngar er a bab el chad. Me tir a mo dirrek el mo moktek er a president, a tirka kid a rechad el youth, kid a youth a ua el moktek er ngka el president, le kid a klukuk er a Belau. Ngak a dirkak bo ksengkio er tir a youth, di kemiu a youth a kungit er kemiu me bo msengkio er a Tommy Remengesau, bo el president, le ngkei a ngeram. Ngii a uchul, ngii a kot el humble el chad el kudengelii, elii ak mla meet er a president. Ak kora kmal mlo bekik me se el ngak a kbong ak mekerang, tia bdeluk a kora diak el ungil klimed. A kora el mong, a kora di orkatablel a di mla me ak di ule, el ngii el mekerang. Ng kora di kudengei a kora, o, ka mei, pem dengchokl. E tirka el bebil er kemam a medengelii, ngak a, o, mdok er teng e sis, melekoi er ngka el ta er a chad me ak di ule ngka ng kora ousis. A kot e ng ua el kmal meduch a president e ng build a relationship er ngii me a chad, a uchei er a lebo er a formality. Me uchul me a beot a douier el obengkel, e ngii a sebechel. Me tia a last el message er ngak, msengkio er a Tommy Remengesau, le ng sebechel ngosukau, le ngii sebechel rongesau e olmengau, sulang. Me ng ak di mo soak el di mo kmo ak mlo uase, kede kmal mesaul a re youth el mlo sebeched el, kede mla mesa result er a sengkio er a primary, kmal mle ungil, osisiu er kid er a grassroots a mlo ungil besul, ngiluu a kot er a primary, di kid a rokui di medengei el kmo uase el chelecha el bla bo el di el terung el osisiu el remurt e ng kmal mo meringel, le ng mla mo narrow a sel derurt er ngii. Me chelechang ngak a di olengit el kmo sel ngar er ngii a sechelim el ngii a Youth for Surangel, Youth for Sandra, me a Youth for Tony, e bo mo ngurs er tir el mei. Ng diak mongurs er tir el kora kmal meringel, kom mongurs er tir el olab a ungil cheldecheduch me aika el mengedecheduch er tir e diak do campaign el mekngit el campaign. Ungil mengedecheduch er tir me el uase aike el record er a President Remengesau a diak a mekngit er ngii, aike el bla lekedmokl er ngii a beluad a di ungil. Ngar er ngii a resechelik el kungedecheduch er tir a te diak el sal meketeket, el uase ng diak mededak el ngar er a ta el bilas, ngar er a bilsengir a grassroots. E te kmo er ngak el kmo el uase a bilsengiu a betok a chemersel me mtinget e buchudngasech el lak derechor. Me ak kmo er tir el kmo el uasei, a bilsengel a grassroots a mla mo 12 years er a lomechakl e dirkak el rechor. Ngera ikel chemars el mo mes? Dirkak a chemersel a bilsengel a grassroots el bla desang me kid a tia er a domechakl el ungil merael. Se kid sel nglikir tirke el ngalek el kmo se ng litak. Tele, mo kelii sel iars. Ng kmeed el uasei kid. A kmal, ikel kmal di soak el di mo kmung, a di mereng a suled, e kmo el uasei kid a grassroots a kired el dirk mesisiich, le a November 1 a Tuesday, di kmedang. Kede osiik, mo ta rengud, e oleker tirke el youth el tir a diak undecided, me tirke el ngar er a ngodech el camp, el mei me kede kaingeseu, el lmuut el mesang a President Remengesau a eua el rak er a obis er a President, le lebong, and preserve the best, e improve the rest. Kom kmal mesulang. Alii, me a ungil, ita sils e mo er kemiu a Youth for Tommy, kom ngar tia el rokui? Really, thank you, thank you, thank you. It's been a wonderful day. Kom kmal mesaul el mlo sebechir el come together, e kede kuk metlii tia el sils in honor of the youth. I want to thank you again, not just for today, but aika el mla mo merek el Sunday er a coastal pickup, me a meetings, me a sports organizations and tournaments, plannings and a lot of good stuff that you guys have done. So, Tuesday is the D-Day, sel bo doloched a tape. Are you ready? Kom ready me meloched er a tape er a ongeru el ureor? Okay, I'm ready. Ak kmal olengit er kid me sel dorael er chelecha el sils e bo derei. Make sure you get a family or a friend el ngoititerir el mo sengkio er a Tuesday. Make sure between now and Tuesday, we're all together, every youth el omesang, please spread the message. Spread the feeling, spread the commitment. Me a Tuesday, a youth er a Belau a bo lsebechir el come together el vote er a kohosia er kid el grassroots el mo er a obis er a president. Ak dirrek el kmal mereng a sulel a Diaz Broadcasting Station el ngar tiang, me dersterir a klou el mereng a saul. But everyone has been a good sport. Ak di lmuut el olengit er kid, me a di medechel a eru el klebesei, please talk to a friend, talk to a family member, and help spread the sei kid el goodwill er a grassroots. This year has been the year of the youth. E kede mla find out el uasei ng kired el continue el support a programs er a youth. So next year will be another year of the youth. E kede lmuut el mo osiik a resources el beef up, e support, e sponsor aika kid el events. You have proven that together we can make a big difference er a klengar me a activities er a rengeasek. Kudos to all of you. Let's get ready for Tuesday, and I love you all. Thank you very much. Y4T, are we here? I wanna hear a strong for Tommy. Y? That is not good. Y4? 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 That is why we're here today. Let me make this very clear. I want to thank each and every one of you for being here, to take the time to be here, and let those who are not here know that we are standing here together for Tommy, for Palau, for Palau, a better Palau, that's each and every one of you. We put together on Tuesday. Two for Tuesday, two for Tommy, two for togetherness, two for teamwork, because with Tommy, it is a team. A team where the youth are at the forefront and you are it. Sei kid a soak el kmo sei er ngii er chelechang, e klou a chais er a chimo er a chisel ngike el merael a chisel a chad er a Ngchesar el actor, a Megamind. A lsekum a Megamind ngike el chad er a Ngchesar, e tia kid, he says this, "Destiny is not what is given to you. Destiny is what you choose for yourself." And come Tuesday, you're gonna set the path and the destiny for Palau, a Palau that you will inherit, a Palau that this candidate wants to make sure that we preserve the best and improve the rest for Palau's children today, tomorrow, and the day after tomorrow. That is something that we stand for. Me ak ngar tiang again, me a mereng a sulir a bek el chad er a temir, me aike el sacrifice er a youth. There are a lot of us here, and those who are not have sacrificed, and we are all sacrificing for the betterment of Palau, a Palau that will deliver to those yet to be here. Me ak kmal di mereng a sulir a bek el chad. Tuesday, two for Tommy, two for togetherness, and once again, two for teamwork. Thank you. All right, another big round of applause for the ladies from Eang. kirir kora remurt. Ng di ua kemkuk el diak kobor. E klubak a belol. E ta el mo momb. Bambi, Bambi. Bambau, Bambau. Bambi, Bambi. Bambi, Bambi. Bambau, Bambau. Alright, alright, mesterir a klalo, te mo mlot, te mo mlot. All right, Oh, snap. Oh, snap. Oh, yes, yes, yes. Everybody get up. Stand up. Everybody stand up. We're gonna all do this dance together and have everybody stand up. Up the arm, up the arm. Oh, up the arm. Everybody stand up. We're gonna do the dance together. Two, two. All right, ladies and gentlemen, one more time for the Eang dancers. Hit you, hallelujah. Girls hit you, hallelujah. 'Cause Uptown Funk don't give it to you. Let's go, put your hands together, 114, 2016. Don't believe me, just watch. Yeah, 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 yeah. Yes. What was I supposed to do? He was in Alegría, Macarena, que tu cuerpo es pa' dar la alegría y cosas buenas. Dale a tu cuerpo alegría, Macarena. Macarena. Dale a tu cuerpo alegría, Macarena, que tu cuerpo es pa' dar la alegría y cosas buenas. Dale a tu cuerpo alegría, Macarena. Macarena. Youth with Talent 2016, give the dancers a round of applause. Komeng. Ng diak el ngerang. A lsekum a klukuk el klai a post er kemiu, e kom di omes a status er ngak el tak mla heart attack. Sola e. Ngar er ngii a fire truck. Ng diak el soak el ngar er a ambulance. Me a soak el ngar er sel medal a fire truck. Bai dirrek el sel bo somos er a rechad el mera el mo hospital. Okay, the little master, one, four, tirka el rokui el ngalek el milloik er chelecha el sils. Kom kmal mesulang. E Dios a lomekngeltengat er kemiu. E ngak a meruul el